Fariduddin Attar, le livre de l'épreuve, chapitre 13e. Le pèlerin éperdu comme ivre-mort arriva le cœur en fièvre devant le soleil et dit « Ô toi, sultan qui parcours le sommet de l'univers, tu y vois des prodiges de toutes sortes. Toi, insurpassable en bienfaisance et en éclat, tu es au 4e ciel le disque de Sinople. Tu réchauffes le cœur des créatures, tu enseignes l'amour à la moindre parcelle. Si tu n'étais le souverain omniscient, comment ferais-tu retenir à l'aube la timbale d'or? Tes rayons pénètrent dans chaque embrasure. Atome par atome, tu vois tout clairement. Tu es en vérité l'œil et la lampe du monde, le confident intime d'ici-bas et de l'au-delà. Tantôt, par générosité, tu transformes la pierre en diamant, tantôt, sans alchimie aucune, le cuivre en or. Tu serres entre tes jambes Raksh, cette sphère tournante. Tu tiens ferme les rênes des deux mondes. Par toi le cru devient le cuit. Les hommes justes trouvent éclat et parure. Voici que de mon but je suis éloigné. J'échus, égaré parmi 100 fléaux. Si de ce but tu me donnais un indice, à un cadavre tu rendrais la vie. » Le soleil, ayant ouï ces paroles, eut le visage inondé par la pléiade des larmes. Il répondit « Autant que toi je suis affligé, sans cesse comme toi je suis égaré. Mon visage est jaune à cette douleur et ma vêture bleue. Éperdu, je cours de haut en bas. Nuit et jour, par cet amour, je suis enflammé. Mois et années, par cette passion, je suis consumé. Je ne puis distinguer le début de la fin, ni la fin du début. Je cours sans répit, d'étape en étape. Me voici de tourments comme une source tarie, d'affliction comme un malade en fièvre. Tantôt par le nuage je jette mon bouclier dans l'eau, tantôt par l'éclair j'attends à mes jours. Tantôt par cette mienne douleur je m'effondre dans la poussière. Tantôt je rougis, tantôt je pâlis. Je joue de 100 000 couleurs, dans l'espoir de recevoir un parfum, de l'aimer. Sans haut ni bas je roule comme la balle. Couleurs et arômes ne me servent à rien. Moi, tout entier, œil et qui est enterré, que je sois impie si j'ai perçu le moindre reflet. Je dépose chaque soir le disque dans sa ruelle afin qu'il daigne le prendre en pitié. Plus encore que toi, je suis perplexe. Va-t'en d'ici. Je ne saurais t'ouvrir une porte. Le pèlerin se présenta devant le sage clairvoyant et lui révéla aussitôt son état. Le sage lui dit « Le soleil, par nature, est la demeure de l'énergie spirituelle et de la connaissance. L'homme vrai est celui qui possède la grandeur d'âme. Tel le soleil, par sa hauteur, il est unique. Si comme le joyau ta valeur est suprême, ta place est d'or. Mais comment recevrais-tu la coupe de la main du roi si tu l'acceptais du premier venu ? » Il était un roi qui avait acheté un esclave si beau qu'à l'éclat de celui-ci le soleil s'éclipsait. Cet esclave n'avait pas d'égal en beauté. Le cyprès, jaloux de sa sveltesse, devant lui se courbait. Lorsque Santoline est lancé, il se dressait. Le cyprès de plein gré se faisait son esclave. La lune, à son visage, se cachait de confusion. Le sucre, à la vue de ses lèvres, entrait dans la canne. Bref, il était le soleil de la tête aux pieds. Mais qui jamais vit le soleil sous une tunique ? Un jour, le roi, par désir de ce visage charmant, décida une fête nouvelle et joyeuse. Une fois le jardin paré pour les réjouissances, il fit avancer cet esclave à la gorge blanche. Au cours du festin, le monarque illustre souhaita voir l'esclave s'enhardir. Il ordonna à l'échanson de présenter à celui-ci une coupe de vin. L'échanson aussitôt obtempéra. L'esclave ne leva pas la tête.
Le roi fit signe au chambellan de porter lui-même la coupe, en insistant pour qu'il boive. Cette lune radieuse du chambellan n'accepta pas davantage. « Ceci est l'affaire du vizir », s'exclama le roi. À son tour, le vizir présenta la coupe. L'esclave ne la reçut point. Alors le roi se leva et de ses propres mains tendit la coupe à ceux-ci près au corps d'argent. Immobile, l'esclave resta silencieux. Bouillant d'indignation, le vizir s'écria. « Ainsi tu refuses la coupe des mains du roi. » Plus effronté ne se trouverait pas dans toute l'armée. Le roi est debout et toi prostré. En vérité, le servage te sied. Alors l'esclave éleva la voix et dit « Si le roi à présent se tient devant moi, c'est parce que de personne auparavant je n'ai accepté la coupe. Que cette gloire m'accompagne jusqu'à la résurrection. Autrement, comment aurais-je été digne de l'attention du souverain ? Par ce refus, non seulement aucun mal ne m'advint, mais plus grand bienfait ne pouvait m'échoir. J'ai refusé la première coupe, et le roi à la fin s'est tenu devant moi. Si de cette coupe je m'étais contenté, j'aurais été privé de celle du vizir et du roi. Que le monde fasse périr ou m'accorde la vie. Il me suffit d'avoir une fois eu pour échanson le roi. En vérité, dit le roi, voici un esclave exceptionnel. Son caractère surpasse encore sa beauté. Il possède à la fois visage parfait et grandeur d'âme. D'un tel être, il convient de toujours chercher la compagnie. Celui qui par grandeur d'âme s'avance sur la voie, fût-il mendiant, est roi. Un importun dit à la chauve-souris « Faible créature, tu es sans nouvelles du noble soleil. Le jour pour toi est tout entier nuit obscure. L'éclat de la lumière blesse ton œil. Dans la nuit noire, tu erres inlassable. Aveuglé, tu tournes comme la quenouille. Si avec le soleil tu frayais quelque peu, tu ne fuirais pas ainsi sa splendeur. Jusqu'à quand, dans les trous, bâtiras-tu ta demeure ? Regarde le soleil aux rayons diaprés, afin de voir ce soleil de feu. Approche, deviens l'intime. Au prodige, la chauve-souris répondit « Insensé, que ferais-je de la lune et du soleil ? Ce soleil qui devient noir et se couche dans une source bouillante, ce soleil dont le visage pâlit, qui revêt habit de deuil, erre et va de seuil en seuil, se meurt de soif et de douleur baigne à l'horizon dans le sang, ne point voir un tel soleil, qu'importe, quand il en est un autre. Homme, ne dors pas. Pour un soir veille, afin de voir dans la nuit paraître le soleil. Écervelé. Le jour pour moi est chaque nuit, car le soleil divin brille la nuit. Lorsque la nuit, ce soleil-là se manifeste, toutes les créatures du monde sont accaparées par le sommeil. Ton soleil a tant d'éclat, se voile le visage de honte. Que dis-je ? Il se sauve de confusion et d'effroi. Mais pour celui comme moi, intime, le soleil resplendit dans la nuit noire. Puisqu'un tel soleil se récolte la nuit, toi, aveugle endormi, comment le verrais-tu ? Moi je veille jusqu'au jour. Autour de ce soleil-là, je tourne en me brûlant les ailes. Et lorsque pointe ton soleil factice, je retourne à mon nid de ténèbres. Puisque le soleil divin brille dans la nuit lumineuse, voir cet autre soleil n'est pas ma vocation. Si tu es magnanime tel le faucon, ta place est sur le poing du roi. Et si tel le moustique tu es pusillanime, comme lui tu agiras avec outrecuidance. Alors quelle différence y aura-t-il pour toi entre être et apparence ? Un moucheron se posa quelques jours sur un arbre robuste, un platane. Quand il fut sur le point de partir, il s'excusa auprès du platane, immuable comme la montagne, et dit « Pardonne-moi, je t'ai beaucoup dérangé. Désormais, je ne te fatiguerai plus de mon poids. » Aussitôt, le platane ôta le seau posé sur sa langue et répondit
Ne te chagrine pas davantage. Je suis insoucieux de tes allées et venues. Tes propos sont vains. 100 000 moucherons comme toi se poseraient sur moi, que je ne m'en apercevrais pas un instant. Que tu t'attardes sur moi ou non, que m'importe. Mais qui es-tu, toi, pour prétendre parler en mon nom? Si avec humilité tu te présentes à son seuil, tu y trouveras plus que tout ce que tu cherchais. Un roi de bon matin passa dans une rue. Il y vit un tamiseur. L'homme de peine ayant délié la langue se disait ainsi: « Seigneur Dieu, je me suis tout entier donné à la tâche. À cette besogne qui m'incombe, je n'ai cessé jusqu'à présent d'être assidu. Chaque matin à l'aube, je me suis mis au travail. De mon labeur, je me suis acquitté. Maintenant, à toi d'agir. » Le roi fut réjoui par ces paroles. « Prends cette bourse d'or, lui dit-il, qu'elle soit la récolte de ton tamis. Comme à l'aube, tu te hâtais au travail, voici que tu as trouvé plus que tout ce que tu cherchais.